Good morning. Häkkid või? Vallehäkkid või? Vartet, seal laua peal liikus just kuidagi või? Kui ka? Aa, või kurad sellise lume tendra. Aa, mingi tiisid tuli tehte. Aa, ma kõrdus, ma kõrdus, ma kõrdus. Sa keldris, sul on manneken ju. Ta teeb mingi paab kõik elektri asja, paab mingi virrendama kõik siit. Oh, sa võid tuleb olema. Oma elektri kästi juures. Oh, ära sa lähed mulle tule, Martin. Ära sa lähed mulle tule enam. Ära tule lähed mulle. Ära tule, ma hakkan lõõm. Oi eemal, oi eemal. Tuleb virrendavad või? Tule, tuleb virrendavad. Ei virrenda ju. Ma vaatasin, tuleb mul võibolla natuke hullus ka läinud. Ta vaatab mees siis kappi ja tüüb kadunud ju. Ma saan üle, ei lugi vaadata. Kas sa saad vaadata üle siit või? Jaa. Oh teo! Jaa, ma olen nii pikk ja ma saan üle vaadata lihtsalt. Mees, meil on läbi! Pimeduseks! Tuleb sõna vist. Oi ma. Marta pane kogu panegi... Patriciaa! Kovalt taurik noh. Ta ei saa uust kinni vaata. Ma vaatan praegu kaamerega. Ta vist tuleb vist läpetas ära. Martin! Oi! Tõru sõmised, Elvik! Mis, mis, tosi! Põrm raasen, tule eest ära, 25. Kurva, too fight ma nii kuradi... Kuradi paha põhjus oled onnud. Ei! Kas on normaalne, et mul läks kõvaks? Jaa. Mul on ammu. See väiksed lapsed jooksevad siin mängus. Ai, see kuule pehmi. Pia. Tavai. Oi jumal. Okei, ma viskan palli. See on lihtsam, see on natuke lihtsam. Ma ikka veel demardan. Oi jumal. No jõu, vaas kuud, noh. Vaas kuud, käin, anna täp me oppi, anna täp me oppi. Mees, kus sa? Alo? Ma olen garaage. Ma magasin, tegin väike käpe tutju. Mees! Jah, meest. Panin! Panin, sõgi on! Mida? Päris hea oli mulle. Ta vittu, see jänestu. Screenid, korras kõik, jah. Saad hakkama või? Peab pühkima või? Peab pühkima või? Oota, või ise. Seda flasher on näppil olnud. Ta ei karl mine ees. Kas see kappa on tühi või? Siia saab minna. Kurradi omale! Kurradi idikas ole! Kurradi nahuge! Carlos, are you here? Yes, papi. Kes multikaid vaatab? Hallo? Mees? Jaa? Mees, olu kui täidu taga. Mis sa vaatab multikaid? Mees, tuli! Kiit sa vaatab multikaid? Mis sa tuksid?
hoogs kriisi, ma võitin. Mis Mart on edus või? Ma ei tea ju. Ma tõmban väikse kõne peale herrusmele. Martin. Martin. Räägile. Tule siia! Carlos. Oh, ma leidsin uuesti pildiku. Ta võtta rituaal, või? Oh, tänud, kõik tulid siin. Tänud, kõik tulid. Kuidas sa lõhud neid? Tänud, kõik tulid. Martin. Ah? Mida võtta? Tule! Mida võtta? Ma võtta. Hallo? Jaa? Seda ei sääk ma nais. Ma ei saa surma. Saab meie all täpselt. Ma? Ma ootan tule üles. Poisid! Hääled! Võit sul! Vesi? Tšau Karel! Siitad on. Oit. Svait on juba meil asel. Carlos? Carlos? Tõrgi toidast püsti. Räägi selle sitaga, tõru. Musi, kus sa oled? Okei, ma õppisin ära, kui ma saan joosta. Stepsel. Mitu vittu tere? Sääle teed on. Ei tule. Carlos. Asja, käkid on siin. Carlos, are you here?
Oota, kuulis seda. Ma piikin. Oh, pärdööd! Päga pikud! Ah, ja ta räägib raastat, et enda just üksi on ju. Ai, kõigiga! Oh, täitsa rahule, oh, täitsa rahule. Oota, ma nihvatsid. Ta ei meestu oma huva. Tee minekut. Ma olin jooksa! Ma jooksa! Taas! Mitä mees? Me ei tooksi nyt! Ai vaatko sulle? Ta saa Karelta kuulee meid! Tõkatsa ära! Kas all kuski peidukat ei ole? Fuck! Oh, eelna! Meed, ma ütlen ausalt, huija, ta on palju lõbus. Ma tean! Põhj! Oota, näite Karel, mis sul käes on kõik. Istun, niimoodi tulebki siia või? Ma panin Kareli garaasi kinni. Panid või? Ma tahan näha. Oh, appi, ma on kinni. Ma sa teedki nii kaua oodad. Ainult mina ja sina kahekesi. Selge, sa oled siia. Ei oota, võtta. Karel! Abi tuleb, abi! Ma sain abi! Ta on päris kaanis kinni, ta ei saa välja seal. Ei! Oh, ma sain, ma ei... Ooooooh! Mees on väljas. Kebab lusti, kuuleb! Ma kuulsin, et... Märna, ääri juhki! Ma räägin temaga, siis minge välja. Ootus ei olnud langem, et ma olin parem. Mees läheb üksi maja. Sul on kõige kõrgem sanity. Ta või Karel on chillime. Vaata siit mäppi pealt, kuhu ta läheb. Jääb siit. Näe, ma otsin. See lume võima ees mul niimoodi ähedeks just. Mees ii ja mees viis ka peale. Ütlete nii palju asju nüüd. Oota, on ii ja mees viis. Ja sõsistas mulle kõrva. Hallo? Läbi sai, safe on ühel. Uks lahti, ma ei näe midagi. Oi, ta sai uks lahti, oi, ta sai välja.